Kardom, B News thanbang neli Bapuram Senar, birta angton pen arjupon-ik tha. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Diring along kanghu athengpi kenepdun pen ajok Dolamara Forest asaikhi atum areng ahu kesonang. Lasonsi patumi ningve patove ajo apor Dolamara Range Forest saikhi atum Diring pen kanghu athengpi keponji pu abirta long pen Dolamara Forest Range atum vang pen kanghu athengpi magic truck ihum nepdun longlo. Lasonsi patumi ningve patove ajo apor Dolamara Range Forest asaikhi atum Diring pen kanghu athengpi keponji pu abirta long pen Dolamara Forest Range atum vang pen kanghu athengpi magic truck ihum nepdun long pen Dolamara Forest Range along an chepon un ahut aphi pen line a truck kachekhang un-e ajok kanghu athengpi kepon bom agari aphi pen line truck kapatongphit ajok Dolamara Forest saikhi atum areng ahu kesonang pusi birta ripdun long lapen birta angton pen arjupon-ik tha. Agari abang seize detlo ba dak range si vanji aphan itum bor-ilo lapen vanlo. Van bom ahut thik la National Highway nangkelut pen ajak so bang chot, malom, nelitum laso agari la kanghu agari abang aphrang aphrang nelitum agari abang department agari abang ba aphi aphi nelitum bomlo. Laso ahut nelitum aphi pen isi line truck ihum ma, laso line truck abang overtake nangkori amat nelitum an kachonghu agari aphan aphi pen areng kangter. Laso ajoine si gari abang thengpi arong along tongder. Amat ke accident detlo, lapen nelitum nelitum banghini ke injured detlo. Injured det loge loge neli abang 108 hangsi ha tene, Jorhat Medical Hospital an papon detlo. Areng so tu mama. Inut ke, la AP aba kenam nilo, Nobo Barua, lapen inut abang ke dak nelitum forest along nangkena chongdatdun Jalin Jangsi. Alangtum keso abang ke, keso abang ke kong chot ma? Non abang ke tuwi neli hapu pini methang akam mane la police solis atum pen te akam neli pen loge loge baji 2 apor neli Jorhat damlo, Jorhat damsi latum aphan khobor chikri damlo lapen khobor kri pen doctor pen chingvai chingsai pen ke loge loge doctor pen pulo thangthe nangli ponte tame man loge loge neli chevan kedamlo. Loge ajo ajo ma. Tangte la Diring Forest Range along sami lason kanghu athengpi lason do-olang, nangtum kapade dam pen si loge abang kelong ke di. Kalang, kalang. Tangte lason athengpi nangtum kedam kedam do-olang ma? Non neli kamatha ateng le dolang. Dolang. Te lahai keklem ke komat atumsi isi ke keklem? Pudam ete ilitum Karbi atum lo. Pudam lo pulote. Ante la Diring Beat Office lapen dak la Dolamara Range under along pen sami, joijoi pen, chiklo la kali tang lo version hang pan pathidet pen tadi non tu tame thengpi kanghu atum ton telang pasi ton te laso la pan pan. Lake ho non puta joijoi pen klembom ke dolang. Nelitum than dam me patumi ta anerlo ardang ta nelitum aphan khobor lo nelitum kedun hona ke gari par thelo. Mane nelitum aphan khobor nangpi nangpi seta lason apor si nangpipi je gari kebar pudokdok si nelitum aphan khobor nangpipi. Nelitum ta chesik nangkok di apot lasi chesik ako akasi agari abang parjui titi. Te la thengpi kanghu mek atum aphan abang ete nangtum ete kopilo sar pachini? Nelitum ahin ke sodak pen atum aphan isi abidi klem nangpo. Mane arrest nangpo. Mate isi bak ni sodak abidi atum aphan klem nangpo pusi neli matha. Neli kachiboi nanglo. Ha. Lapen anpar Spot along si longlo, long te ilitum ke non abang ke lolelo. Kedamtang an ke nelitum theklong ke long. Idi abang ke klemlo. Spot along si, spot aman along si longlo, long te nelitum ke non ke arrest pen bahira ke thang de chini. Te la tove kevan mek athengpi agari abang ke, nam nam la ke la. Non amat ke la Kohora thana under si, la Kohora thana under si puri amat tove ajo amatsi Kohora police aphan thanlo, Kohora police atum ponlo, dak than, than. Athengpi along le ko, la ithi along le ko anta so. Ador ke ave, bomang si bengke dui tin athengpi, 12 poti. Pini 1500 si do. Thengpi ong-e. Kanghu thengpi saidelo.